Voilà, c'était le tuto bateau, ou le tuto bateau ivre. J'ai choisi une goudale, parce que c'est flamand, c'est une bière flamande. Et comme Rimbaud était ardennais, je me suis dit, bon, ça c'est cohérent. Le bateau ivre. Tout le monde connaît le bateau ivre. Le titre. Génie commercial du jeune Rimbaud qui avait 16 ans quand il l'a écrit. Le titre sert aujourd'hui en France d'enseigne à, je crois, plus d'une dizaine de restaurants, 7 ou 8 bars, estaminets, même dancing. Et comme le titre prête aux dérivations, on compte pas mal de librairies, le bateau livre, et quelques associations culturelles, sociales, le bateau libre. Et je crois même que la chambre commerciale de Corrèze a validé l'ouverture d'un estaminet qui s'est appelé le bateau Brive et qui a tenu 3 mois et qui a mis la clé sous la porte, je ne sais pas pourquoi. Donc efficacité commerciale de Rimbaud, ça l'aurait rendu furieux, ça j'en suis sûr. Un autre titre connu comme Les Fleurs du Mal ne saurait être l'expression être la raison commerciale d'un lieu, d'une activité, sauf peut-être dans l'expression les fleurs du mal qu'on trouve parfois dans la culture homo. Alors, le bateau ivre, c'est quoi? C'est un rafio de province. Il cause bien, il cause très très bien même. Il descend les fleuves, il a une vocation commerciale, Il descend les fleuves et il se prend un bon rail de LSD et il se lance sur la mer. Et alors là, il connaît un trip monstrueux, énorme. Et après ça, c'est la descente. Et il veut rentrer à la maison. Bon, je dis un rail de LSD, mais c'est pour filer la métaphore du voyage. On devrait plutôt parler de gouttes, il me semble. Alors voilà pour les gens pressés, quelques gouttes du bateau ivre. 5 strophes. 5 strophes sur 25. Ça va. Hein. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleur éternel de victimes. 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres. L'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescent, dévorant les azurs verts où flottaison blême et ravie, un noyer pensif, parfois descend. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux.
J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles? Millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur. Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes, toute lune est atroce, et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille